Guillaume Rouet, saver mort, amant, dirinon, président d'en Ninapor, arrêter Gevrediges, l'air m'avait beau d'être à zav mort, à vers mort, il va brochal, à président d'en IMS, International Myth Society, d'arrêter RB d'abez, à Gevrediges, à gavo, dans du pevarug en dregant, de zaré à mort kigor, RB d'abez, avait nimgav et un IMS, pesor saprepost, me mestra evit breton. En moment dirinon va ouatan, penos nepel deus antieges, dirinon neus kepel zo ez eus bet skeudenn ouive deus antieges al, filmet var a zeblant gant L214, giz ma velar egalek a L daouran pevarzek o tis kwei, mor lonet en ur stad mantrus, truezus, gant goad, lonet gloazet, petra eo sentiment jeus var ar skeudenn ouze. Diez eo déjà au bar ar Micher, mon robar vraiment péguir en dud a jonge a veskegrer passemad ar Micher a veskegrer garnermi. Setu pas dud d'or an ost bar antiegesou, da filma pez a zo mon e bar antieges, hag a pas vez kemese a mor e bar antieges, vez d'or ar ben, pedamant d'or ar benal, un an a zo glazet, petamant un an al a zak emad. Setu me gavdin pez a vez kountet an dud, nik e de tost or bez a vez gret bem disk an dud. An dud a zo labourdouar deus dum ke labourat evit lakad an traoù da mord ermose, e vez lavaret me gavdin an peizantet a zo tud, a zo tost or an animalioù, tost or ar vicher hag a nek e blij ket eom a vez gaset traoù ermose barz ar media. Pet lon, pet pimor o peus rui o tieges. Amañ a zeus c'hwer gant gouizi, hag a tout ar bor a zo greganto. Setu a vez produet tost or tri var mil be ploaz gant pem dud a zo labouret bem diz war an tieges. D'ar maik e lavarez deom penons e tost ar beizantet de zo lonet. Ar sentiment peus da vez a tost pa ve kemen a lonet e barz ar memes tieges. A loanet se ar mor a zaka da unan, a tao a vez mur evit unan, a vez bep taol ar gouizi an eus dek, pe daouzek, pe trizek morbihan ganto, setu a vez savet me mestra tout ar mor ez amblez, me e barz pamzek pa pamzek, setu nik avdeom mestra a vez zeus ket amzer evit da ser an dourn da eni bem diz, me ne mestra pepini an eus e personalite ie hag a vez tenekoun d'or an dra. Hion dei lo deus un dud, pe lo deus ar yaouank deus poan da gompren, jeus var ar beizantet a brodu kemen a lonet. Petra a blij dior ben ar fin bar vicher ze a nent o peus choazet. Pa edon yaouank me choazet o bar ar vicher se peguir e jonge e do ar vicher ar gwella evit omni. Evit va greg hag a me, hag amañ ez irinon yoa ket kalz a dra, pa d'un gavet, war an tieges war tud ker yoa nemet pemzek gouizi hag a pemzek saout evit ar leaz. Nin a choazet o bar a micherse hag a evit daou problemoù, da genta tout nik avdeom men ezo e micher passe mat evit eomni, peguir tost an devalioù, hag a ospen a vez gelet lakaneo da mont da gwellad, hag a da bouet an dud ie, drezo a nigenta tout, hag a dor a leral, a vez ie ar micher an izeo passe digor war an di a veas, hag a ospen a poenze, bremañ an izeo matre difficult d'obar bekuir a vez ket droit d'obar an dra, mais da poenze,
Nino à droite da Monenarauk et da Kreski antieg et Sandra et plus d'Indie. Ja. Andrei ne plije d'or, just war ne fele ket d'or, ober ar memeus micher eget o tud, eget o tad, chanj hent, chanj bet, chanj micher. Ja, gant en un mur da tre ganlos vraiment, hag el ambalgut ameze pet un gandet, e yo un tiegez gavaza da zo no a kreskadie, pegur no a preze da ugen saout evit ober lias hag a tost ur anterkant gouizi. De damant, setu va dad a noa e dud da Monenarauk, pegur moa pam c'hoar hag er breur, setu ar famil a yo a braz e an ket ober en drabenak. Me nemestra edo en tiegez troet an droa ar famil. Hag a bremañ, an izeo ar famil a zo enem occupid ur an tiegez, met troet war an dirvea. Sandra zo niket am emestra. A d'or stu, pe poe komanse da labour, et peus embauchet unan bennak. Implije peus stu, diou stu, blamour da betra. Blamour ne blij ket din da labourat va unan. Me gav din za an traoù kalz gwelloc'h pa vez ne meur atud o labourat des amblez, setu ma zake mat gant unan, a za mat gant igile, setu tout var buez am eus bet tud var vazro. A pete n'ave embauche genor, bremañ? Vraiment, ce spam de randro an evalioù hag unan al de randro an douar, pegur zeuzie tosot do 100 hektar labouret amañ war an tiegez. C'hwi zo bet ato tifen an doaremant da brodui, gant tiegechou braz a walar, gwerzan war ar marad, gounid ar gant ive, pes a zo im emestra evit bevan. Bremañ, daougen vloaz goude peseur chanj, peseur preder, peseur sentiment ou peus war an en peus gret. Oa, chans braz am eus bet evar buez da voyaji hag da velet kalz a dud war ar bet da gozeal gant tout an tud a zo tost ur labourdoar me ie gant ar prezident da republik pe a vrohal pet amañ da vroioù ie. Setu meus bet buez penvidik. A me gav din, moun pase koutant d'or pez a zo meus great, peguir a me gav din. Dra zo d'or va brenez, a meus sellet pennañs ar buez, a pennañs ave gelet da lakanei da mont gwelloc'h. Ya, je savar, me fele din lar var ar pez o peus gret, al rede un tiegez braz a walar, un doare da brodui hag a zo bet rebechet kalz a draoù, rebech a zo bet just war d'an tiegechou braz pollu an dour, pollu an der, saotra an natur, ober traoù ebder el kont deus al lonet. Rui jonj d'or o peus choazet an en mat memestra, an en ze. Pez a peus lavaret sevez lavaret, me an dra nik e gwir. Ya, bez traoù da gwellad. A me gav din, pa tout ar buez am eus paset bremañ e labourdoar, pa vez er problem a vez lakaat an traoù da mont gwelloc'h hag a evit an dra edo necessaire da mont gant da tout da real, da tout va kamaradez, e barz an organizazionoù, evit lakaat an traoù da mont ez amblez d'or ar gwellad. A barban, peus ket mezellet petra o a lavaret e nantek pemzek a pev ar ugen, d'or an dro an nitrat hag a kalite an dour, hag a bremañ vez ken lavaret traoù mose, pekur ar peizantet an eus gret pez a noa d'obar, evit da glask an traoù da gwellad. Setu, ya, bez eus bet po de problemoù, me ie, eus bet kavet traoù a valar, evit lakanero da mont gwelloc'h. A penaos e velit just war an amzer da zon evit ar zevel mor e Breizh. Tiegechou brasor c'hoa an amzer da zon, petramant tiegechou bien, petramant peizantet bio pe pler. Non, me gav din a vero an daou du d'or ar produksionoù, vero certainament tiegechou bihan troet war ar marad ber, hag a ie vero tiegechou braz, me gav din, yann. Peguir zeus mur a mur dud war ar bet, hag a vero anket lakaneo da zrebin dra bennak. Amañ a vez savoir-faire war micherze,
hag ospen matre vez lavaret ar brohal a zo ni zo e brohal vez unan d'ar avroioù a gwellad vod an dro an environnement, setu neus ket mez da gaout evit lakad ez amblez tegechou bihan a tegechou bras hag ospen gouzout a rez an dud a zo o kozni nao setu avec ne aneo a zo mont e retret da blavechou da zon hag ave oke da valar a reiaouang evit e remplaci nero setu eo grinket kreski a tiegechou mavez c'hoant da jom a vro vreiz d'or er vro a zo trouet var a labour-douar a trouet da rei labour da nemeur a dud amañ e vro vreiz. Just war lavar e peus diom, penaos ez eus eiz mili ar dud Hyundai o chom war an douar, quoi. A red e maga an eo, red e rei bouet d'an dud ze, me agion e red ober a lodenn vras a deus ar bouet a fet kigor, pe forzig a bouet e breiz. Viche ket gwelloc'h kaout peizantet un tamm pepler bet a bez a produi ne beutor, me un tamm pepler kentor. Bevez tud bepler e vro mais amañ vez ket produe gwin, zeus ket plas d'ober gwin, pe j'ai gwir an amzer an emakemat d'ober gwin. Ma vije bet Bordeaux amañ a veje gre gwinier, ta mat gwelloc'h evit sanset an imaj d'an labour-douar, matre evit gwelloc'h evit an dud, me nemestra veje gwelloc'h evit an imaj. Amañ, nizo er vro a vez glav kajimant bemdiz bremañ. Broleon Drestol. Broleon Drestol. Hag setu mat evit ar geot, hag mat evit a boueta a chatal, mat evit a saoud ar lez, a mat ie evit saver an mor, bekur a vez ket re ar goan n'ine ket refal, hag an nan n'ine ket refali, setu vez kondisionou, mat evit a labour-douar hag ospen. En histoire a zeus evar ar vroman. E vroioù nantek a triugen, kalz a reiaouang a zo a kuit, da labouret e leral, a men ket ken amañ. Hag ni ket an dud se, ma dije bet labour amañ, a veje choumet matre amañ da labouret hag da lakad ar vro, da man ie en araouk di chinvel. Me amañ zeus kemet da labour-douar. Ma peus c'hoant d'ober en dra bennak a poenze, e va famil d'or va sad, et don dek, hag ma sad eo a labour-douar, hag a tout da real barz a gendarmerie, petam a barz ar marine. Mose do an traoù. Setu, poa kemem mont kuit d'obar. Hag a megav din, a vez zo bet savet vraiment a labour-douar kre amañ e bro vreiz, hag e vije Hermes ma zache ar micher se kuit da roude chom petra an touristet. Pas daou miz ar bloaz, an ket da balach, me gaftin. Petra ve respont d'or da re just var galar eve produet bete gre ben ar fin e breiz, pege on nantar var a zeblant deus ar rigor ave produet de brochal, ave produet de breiz a ben ar fin. Ne ket re evit ur vro ken bien. Boazor eo e vro an Danmark hag a vro e Catalogne. Setu eo, gwir a vez gret amañ, me un dud an eus matre 50 hektar e leral e vrohal. Neus ket c'hoant da savel chatal, neus ket c'hoant da goro zaoud, neus ket c'hoant da savel mor. Amañ a vez ie braz an tiegechou gant a mor petam a chatal a zaout a vez savet var an tiegez, me bihan an tiegez d'an dro an douar. Setu ma peus c'hoant da gaout er buez evit ba beus me bet gant tud o labourat ganeoc'h, er enket o bar muor a chatal bar nebetor an douar, an da vezet e galek l'agriculture intensive, mais vraiment an labour douar se a zo bet laket d'amant entamat gwelloc'h war an dro ar lizier ma kerez a vez ket ken azi amanchou. Pe gwir a vez tretet ar lizier, a vez gret tout da pez a zo d'obar, evit mirat a vije
laket ar gaur var an douar mosse e nentra. Setu ni neus ket keus d'or ar pezh a vez gret bremañ, ni zo d'or an tual, passé kontant d'ar pezh a zo begreat. Oui, on devait gwellor vidon ar chifrou divar a rigor e Breizh. Ba pler eve gwerzet a rigor avait produit edamant. Breizh, Brocha, l'Europa, Bedabez, pesseur tregantajou. Ja, evit just kontinu en tammig va pezh a vez lavaret a raok, ez eus nemeur a dud o lavar geier var an dro a labourdouar, peogwir an eus choazet o war en dra benagal, nemeur an eo da paet gad ar mouniz a zo gounezet gad an tud a la gustum labourat var labourdouar, a zo kontrolir an om a tud ar mosse. Hag a lavaret, nik ema da pezh a vez gret, me nemestra, an dudze, neus ket gwelet penaos a zo gret an trao barz an tiegechou, bremañ. An dud a zo labourat var an tiegechou, zak e gad ar sail d'or a beptu, bremañ vez ie ordinateur, a tout an trao ar mosse, evit lakad a tiegez a mont an araok, avec an dud a zo o labourat var an dro an evalioù a zo tud a zo bez skol, a zo tud desket, tud gwez da gad erben, da mene, dobar ar labour setu, me gavtin, an eus droad an tudze ie da beva anvel d'or a real. Me gavtin, an bid an drae, a vez ur anket, lavar a lies, e neket eas evit omni, peogwir a vez a bep taol, a vez rouet d'an dud, imajou a pa vez zo begret e zirinon eus ket pell, evit sanset da louza pezh a vez gret gant a peizantet. Non, nek normal. Mais agion eve tammalet pe rebechet traoù d'ar beizantet, non ket sur, tammalet pe rebechet eve var an doare da zevel pimor e barz un drabenag un ti kloz ar mor ne velon ket goulou an dei, ne yon ket da raloupat bar giot pe var armez, an drahe ave rebechet hag an forzig a dud bremañ, matre gant an dud o chom e ker, e jonjio viche moen da gaout peizantet pe bio, pe taz eus ar bio, gant pimor var armez o raloupat tranquillik e pe pler. An drahe zo gwir idéologiez evidor hag an dud inim dromp a hi, pa jonj deo mont var an enze. Ah non, tout an dud a pezh a geri, mais nek e gwir a vije drebe geot gad a pimor. An dra nek e gwir. A zaout a drebe geot, mais ar geot vez jamais drebet gad a pimor. Non, mais laissel ar pimor tranquil e germez e l'er lakad an eo e barz un ti kloz. Moen viche da jonjal en amzer da zon, e penaos evo saet ar mor mosse? Nek e posib, pet a chanj pez a zo rigaout bremañ var ar bedmañ, e ar mez eo. Va an du an diar a vez lavaret la grippe aviaire, setu petra zo regavet ba oe triboulas bremañ, tout an diar a zo bet laket e barz e an garioù, e peogwir ez eus ket plas, ma jomez er meaz, a zo klan an evalioù. Evit ar mor en izo memestra, a vez kollet da fief porcine africaine, an izo er klinvet a gustum devi tout an emalioù, d'ar evro China bremañ eus an terkant d'or an ero zo marvet, gad ar klinvet se, setu e gad ar morgouez a vez d'or ar meaz a zo gwez da veikuli nes ar klinvet se, nik e posib a veze laket tout ar mor ar meaz. Hag a ospen evit lak traoù gav plas evit tout a morse e d'or ar meaz, zeus ket plas. Ha ma meus c'hoant an dud a zrebi kemen ar kik a vez drebet dirio, e vez ranket produit d'or ar mod-se. Bez eus plas ie, me lavardeur bez eus plas evit ar peizantet an eus choajet d'obar dichinvel. Plas a zo evit an dud an eus c'hoant d'obar er bio. Plas a zo evit an dud an eus choajet da gaout neubetor ou tiegez bihan. Hag ar plas a zo, me gavtin, eno gichen,
d'antud a zo a neus muor a produktionnoù, hag a spen tout an dud se zo e semblez e barz a cooperativioù, hag a cooperativioù a zo plas plear a vez laket tout an dud invel. Pa maoun o klas da gaout bouet evit ar mor, evit va mor, hag an evi an ie, a neus nem espris evit tout an dud. Setu seus ket da lavaret a vez dorentu a revad a dorentual a refal. A gwech bet, no peus ket rui chonjet, me matre mom ket var an enmad, lakad just var tout a lonet en ur hardi, en l'air klos, sevel lonet emosse. Non. Peus ket din imroulen et an trahe. Non, non. Non, doran duze, ma koumancez da nem goulen an drahe, zo hiomie da nem goulen, perak a zeus kemese a dud war ar bet. Paedon yaouang, yo a 5 milliard a dud war ar bet, a bremañ zeus 8 milliard a dud war ar bet. Ma peus c'hoant a vije rouet da zrebi dan dudze, a vez ranket produi. Ni ket gad an ear hag a dourdien a veo bouetet an dud. Setu, ma zeus c'hoant da cheñj ar mod ar buez a vez war ar bedmañ, zeus kemet da gaout ne beutor a dud war ar bet. Me an drahe, ni ket me, a choazo an drahe, me gav din, va micher a gustum beha da obar pez a vez gelet d'obar evit boueta tout an dudze, me gav din en izeo passe important d'obar an drahe. Ne beutor a dud matre war ar bet, pe ne beutor a gik debet gant an dud ive. Petra jonj dor pa velet hiwande muur a dud hag a nar debrikek. A dreistol an dre gant a re yaouang e skler a gant lo deus an dud yaouang, bremañ ne fel ket mid eo debrikek. Matre ne ket a balamour da rik, me a balamour d'an doare da zevel kek. An dre zo jonj a vez gret amman a vez arrant gant dud. Amman evro en Europe. Mais peus ket memant da velet eleral, peus ket memant da velet e barz an Amerika du Sud, pedamañ e tout a vroioù dor an Asie, e China, a Vietnam, hag a Laos, a Cambodge, a Thailand, tout a Philippines. Pez an eus c'hoant a dud is gaout kik, peogwir neus jammez bet. Hag a koumans gaout an tammig an arran, hag a deus tu pa neus un abennak e gounit $1 bemdis, pa gouniz $2 bemdis, an genta traoù hag a an dud, a zin izeo prena kik, peogwir an dud a zo dor a du da zrebi kik, ni pa velez pare. Pa vez lavaret les grottes préhistoriques, a vez neumeur a traoù a zo bet desinet war ar vogerioù, meus ket kavez jamais ar karot. Bep taol a vez en aneval evit gaout kik. Setu ne ket dor a bremañ a vez drebe kik war ar bedmañ. Pel zo deja, an dud a zo drebe kik, pa neus ro. Hag a o spen, jonj ameus, paedon yaouang triangle zo, a yo an dud a obeva beteg pemzeg a triugen, hag a bremañ nezeo tos dor pem a pevarugen. Setu, me zo kajimant sur, a nezeo peogwir a zeus muor a hygien, certainement, me ie peogwir a vez gwelet e gwelad a kik a zo bet rouet deho. A just var l'ar peus dom eve goulennet kik ben ar fin Amerika zu, penonze Asia ive. Hag ar pez ave produet d'amman ba Breizh, a Rigor ave produet ba Breizh, ba pler eve gwerzet. Amman, bon, evit lavar pez peus lavaret an anter dor ar kik a zo gred e vroal a zo amman e Breizh. Amman zeus 3 million a dud a beva evro Breizh, hag a zeus 3 million evro hal, hag a danter produet amman, setu a vez spen evro Breizh a vez produet pem pe mor, pevar zeus da
verza eleral. Donc d'agentatou d'Evro, Evrohal, d'Aroudé demeure à Stadio d'Ora Avro en Europe, aga d'Aroudé, Herméas en Europe, aga et Avro en Asie, also vraiment en Asia, also vraiment regenta d'après l'Afrique ganéon. Evit be a resis peser tregantat avec gwerzet e Brochal, peser tregantat avec gwerzet e Europa hag pegemen avec gwerzet e Asia. Dregan ar rik a zo gwerzet an diaveas d'or avrohal. Tregan. Aga var an tregan a dare d'or aza Herméas d'or avro en Europe. Setu Evrohal avez exporté toast d'or c'hwer gant 1000 tonnen, hag war a c'hwer gant 1000 tonnen se, 200 tonnen avez gwerzet Herméas d'or avro en Europe, hag an dreiz o kalz bremañ. Ja, var gresk Var greski a dare, peogwir gant ar c'hlinvet a zo o laha chatal e-barzh avroioù an Asia, avero goulenn d'or akik. Zo ar grip ar pumor. Yes, grip ar pumor, yes. Hag an drahe zo an afer vat ben ar fin evit ar vretonnet. Evit da michou hag a blavechou da zon, certainement, mais niket war ar fin en dravat. Blamour da betra neuze. Blamour, men e gredam ket a vije gred da buez, buez vat var buez fall. Buez zo fall, vraiment, evit en dudze, an eus ket ken, kig a valar da zrebi, hag a matrenos ie en tammik naoun, et a megadin an dra ne ket mat evit da lakad ar bet d'o troet war an tuvat. Setu, relenn ket lavaret an ezeo ket mat irio, madeo irio, certainement. Me va c'hoaz, megavdin eo anket chikour aneo, evit donendro var ar marat, evit gellet da chikour aneo da produi a dare, hag ar mosse an trao vero un tamad gwellor. An drahe zo drôl meustra chilo ar anor o lavarout an drahe, pe gwir a hendal ma vefe ket produet kemen gant chinaiz, e vefe gwerzet muioc'h gant ar vretonnet, hag an drahe zo mat digas ar gant bar vro ive. Ya, me gouzout arez pennaos a gustum troet ar komers var ar bet komers international a vez lavaret e galek. Nik edeaz, pa vez an trao a za kemat, gad ar prezidentet ma kerez, peus ket mezel petra zo ringaout tre ar bro an Amerikanet gant Trump hag a Xi Jinping, hag o prenez a vez prenen an nor d'or endervez var e gile, setu ar marat gwella an ezeo ar marat a zo an tostat d'or prer a vez produet, hag ar marat evit omni, produkterien d'or ar bro vreiz, an ezeo brohal, da gant tout. Evit mirat ie a vije traoù da zon d'or a diaveas e barz a vro France. Setu megavdin, an traoù a zo chanj bremañ, vero keken an traoù anvel a vije gwechal, certainement, mais nemestra vero gwerzet muor certainement d'an tudze pis eus naoun, mais évidemment méjonge, niz vije gwellor da chikour nero da zon endro var ar marat. Da gent a tout. An drahe zo moyen d'or da lavarout e pen an IMS me meustra, peogwir en IMS eus var e vez bod et pevarug an dregant deus ar re ar kigor bet a bez,
hag interestu an dud ze a zo gwerza neus force peler vrog an tik o veaji deus Amerika, betek Europa, petramant deus Brésil, betek Kaman, petramant deus Breizh da China. C'est du penonz, la varout eo mat kaout ur marc'had tost a bezan e pen an IMS me meustra. An IMS, niket en afer evit d'ober commerce. An IMS a zo graet evit kozeal, a trezom. Hag avez kozet d'ar penanz aver o gwelet, produit gwelloc'h war bet, avez kozet d'ar pez avez lavaret da e saozneg le welfare, petamant le bien-être des animaux, peguir an rezo avel war tout ar bet bremañ, d'an dud a zo o redal a vije gwelloc'h evit an evalioù, an rezo en dravat, meg aptit, ave a peizantet o c'houbar d'ar gwelloc'h, avesk possible d'obar. An dra ganta, war an dro en environnement, an izeo ie en dra a zo da gwellad war tout ar bet, avez kozel d'or ar bien-être, d'or an environnement, a da oude avez kozel ie d'or ar qualité d'or ar kik avez produet war ar bet. En IMS avez tout ar kik, kik mor, mais kik chatalier. An setu, da oude ie avez kozel en tambik d'or ar image a produkterien war planet, hag ospen da ni neus c'hoant a vije digoret an norioù evit o bar ar koumers. Me vez ket jammez graet business avez lavaret eskouarnek e saozneg, peguir niket a du da beha eaz da nem gompren eus konkurrence tre an dud a zo labourat amañ evro en Europe, hag a dud a zo labourat evro en Amerika, an tout an dud ze zo neus c'hoant d'amont evro China, setu avez ket kozet des amblez evit da lakad tout an dud d'or an em tu evit d'ober an ar, me nemestra avez kozet d'or penanz avez graet ar kik war an douar. A je zavar rue peus bet tro da veaj un tamm pe plec'h er bet a bez, a li zavar da vro China, bet da Amerika ar zu ive, Amerika an Nors, Brésil a tot. Petra peus gwelet ba tout ar brouioù-se, petra neus souezet ar an or. Da gant da tout, me gav mad koze al gant dud, me blej din ev pak ar banne gant tout an dud ze, hag avez tut zo kad speret digor be pler, a meus neumeur a kamaradou e be pler, setu un bet ie barza ti an dud e broioù-se, a meus digoret va tie da kamaradez d'or a vro youal. Setu meus komprenet penafin an tud a zo avel partout. Ah ya. An dud a zo avel partout. Ar kultur ni ket d'invel. An dro d'or ar velet an tro ni ket tout a fait d'invel. Mais an dud a zo avel. Peguir an dud a gav mat da beva en o familioù. An dud a gav mat da parker banne, an dud a gav mat da zrebiez amblez. Bepler war ar bet. Bon, da houdeze, avez politikerez a zo war an daol, mais idome a ran ket politikerez. Idome a ran da lakad an traoù, da mont ez amblez evit ar micher ma ono don hag a savel mor e Brésil petamant en Amerika, petamant e Sina, en izeo nemestra avez graet amañ. Setu, en em gompren a ran gant an tudze, a meus gwelet traoù spuntus. Bej gwir ar kultur, zavaret ni ket tout a fait des... Mais penaos lar an drahe sevel mor ma vez fer e Brésil, pe China, pe amman ba Breizh a zo invel. E Brésil zo OGM, war a zeblant ez eus tiegechou me braz meurbet, braz ponteus,
Amerikan North ne ket memeus mod, OGM zo roi, pezagon eo gounit mouni buan a buan, e bro China e di saint-vel roi an doareoù da zevel, am velar ato e ar mor guelan ave produet e an ini ave produet e Breiz. Penaos o moen da large eus ar memeus peret, ar memeus doareoù d'ober. Peguer ar mor a zo ar mor er zaout a zo er zaout, hag an dud a zo kajimant avel. Ben a fin, certainement n'avez an dro da gounid a ran n'e ket tout à fait da memestra. Hag a vezie ihum war ar marad muor petamant ne betor, dreze pandor ar pliar maout war ar bet. Me pez a goun me gaf din an izeo ar vicher. Da gantatoun me zo elaboreren douar. Hag a elaboreren douar dor ar vro Brasil petamant a China, en izeo ne mestra. E bintin pa vez savet an dud, da gantatout petra veo great evit lakad va an evalioù da mont gwellor, va famil da mont gwellor, hag a petra rin d'or va zervez, opa da zervezhou da zon. Tout an dud a neus memez peret. Bon, da roude avez kresket muor petamant ne betor, amman zo choumet an dro a labourdouar ar famil a zo da gantatout an izo o labourat war an tegechou, e l'eral a fez tegechou braz hag ne ket tout à fait ne mestra, pech gwir a vez nemeur an dud a labourat war an tegez hag a famil a deus ket labourat war an tegeze. Men ne mestra er pimor, amman pe er pimor l'eral zo er pimor. Me vo ket marget memeus mod, ne ket ar memeus bouet ave roet d'ar pimor, Amerika zo bouet OGM, amman eus ket droat, ne ket ar memeus louzeier, broioù zo l'er ma zo droat d'ar rei vaccinou pe antibiotek force pegemen da lonet, amman eus ket kemen a droat. Gwire ar memeus mor ave kavet pepler. Se vez lavaret war ar media. Mais eo, gwir eo, avez OGM a zo savet, evit savet ar mor petamant a chatal e broioù al en Amerika petamant eleral, mais evro China, ez eus ket OGM, anvel d'or amant. Pis gwir an autorité d'or ar vro a China neus ket c'hoant a vije OGM. E bro en Amerika, bremañ, a neus komanse die da mon da noum pas utiliza an antibiotikez, pigur an eus c'hoant hag a OGMO, pigur an eus c'hoant da gwerza o kik e barza bro ar China, setu, me gav din an trao zo maket invel partout, vraiment, mais da zone invel a vero da blavechou da zone. Pegur ar marat zo pase digor, ma peus c'hoant da mont bepler, evez ranket do bar kajimant invel bepler. Ni ket me gav din, an dra zo en dramat, tout an trao avez diskutet e barzan IMS, an izeo d'or an dra, e penaos a veze great, evit lakad an imaj d'or tout an dud a zo labourdouar e war bet, d'or an memestu. Ni ket eaz, hag an dra kemer amzer, mais ne mestra, même eus fichans, a zeo an trao da zon da revelat. Mais ma guerre memeus ket ka ben neuze ave produet de pepler, ben a roi vo prenet ket comment vo produet e bro China da skouer, pegur e vo maramator. Ben da zo certainement en dra passé cré, peguir pavez les enou tre ar vroioù, pavez kozeat d'or ar kommerz tre ar vroioù, bep taol avez invel. Ma peus c'hoant da gwerza en dra bennak da una bennak, avez ie igile, gustum an eus c'hoant ie a vije gwerzen en dra bennak d'or
sais-tu, Megavdin, certainement, 107 en dud da jonge a vije gwellor ma veze tout ar produit même mes niveau, ma keres, mais ni ket tout à fait d'er bossé, hein, lavaret peus an drahe, mais certainement, gredam met eveo nécessaire da blavochou da zone, aveo laket, quasiment d'ora nemes tu a conditionnou d'un produit bepler, sais-tu, même fichance, a vigé, varroas, entre d'un monde d'agouelat. A ma vesket au gré d'herbossé, gole peus petras au rigavet gada un autre Trump, ne se la varet, mais après en or. Ma vesket gelet d'or an MSTU, ma vesket ar koust d'or an MSTU, aves prenen an oriou. Mais Andrés oie dangereux en tamik, peguir neke merket ar culture et d'or endro, hag o spen, pavez prene an oriou, avez des amanchou, hag ar bossé, avez digoret ar brezelioù. Mais moyen vo da genderchel gant an doar emañ d'ober en amzer da zon, da rede kek a vo gwerzet un tamm pepler a kik o veaji e pepler var ar bagou bet a bez, pa ve koz eus var deus chanchaman an in, changement climatique, pa ve koz da nidinim ziblasi matre en neubetor, da brennan tostor, hag eus o moyen da genderchel gant an doar emañ d'ober. Rede kik o vont kigor o vont deus breiz da China, penal ar bet, var vag, skornet. Komprenaran, pez a varez. Bet a varet ie, bar ar mor da ganta tout a zo mad e barz ar pimor, mais tout ne ket mad en emez poen. Setu ni gav ket mad da zrebi Per paiou, pe an dius skouar neve, dius skouar debet lec'hal. Setu vez rebet gada real, pez gwir e barz a brochina a vez delikatessen, ar paiou se. Setu, ar commerce a zo bet a tao var ar bet. Certainement gada problemos da zone ou zeus deja, gada a tomad d'ar bet, certainement a vero matre un drabenak d'obar. Mais nemestra, ma kemerez vag bras evit da gask tout ar mor az a beteg a brochina, e gouske kalzadra, hag evit pez a vez lavaret l'empreinte carbone, ni ket kalzadra. Gada kernichou, 107, diseo falor. Andrés o kajement sur. Pe gada bag vraz, ni ket gwir. Ga bremañ ie, avez gread motorioù dichavel, gad carburant dichavel, hag a za un tamat me gav din gwellor. An dud a velez ket nemet an tu du d'or traoù. Vez un tu gwen a zeus ie, eme zo troet da velet an tu gwen da ganta. Un petra an tu gwen a hech eus var. Meus ket bevet an dra roue ie, me a raok bep daou eganlas eo ar vrezel. E bro en Europe, da ganta tout, hag pepler var ar bet. Bremañ, an dud ar war muor pez a zo ringaout e partout, hag setu an dud a jonj a za fall an traoù. Men ket gwir. Ma peu chanj a pez a yo a raok, edo spuntus. Zeus kemet deg a triganloaz a zo echu an eil brezel vraz, a yo a bet tost d'or a 10 million an tud a zo mervel amañ e bro en Europe, hag a tout da real, setu. Me gav din a za an traoù gwellor var an douar nike da var a falad a za an traoù, var a gwellad a za an traoù. Me nemestra, bemdiz pa zigorez da ar journal, petan va sellet d'or an tele, vez a vez eus kemet traoù a en gav ket a poent. Me nike gwir, var an douar an traoù a za ket refal. Me gav dit.
paysan d'orbet de son tu, paysan d'orrato, peguer norket varoulé roi, mais la varinket politique au orbet, mais pers politique elle peut se bet me mestra, pen RCDJ à orbet, pen kramal la bourdouar, pen en inaport, bet orbet au Robert lobbying ba Bruxelles IV, vraiment et pen en IMS. Petra neus plige d'or bar vicherze, gaz orgur vicher, di Saint-Val de Sevel mort. Di Saint-Val, mais var ben va diegez me mestra. Va micher genta, nizeo labourien douar, gada houde, en dun a neus fichans et nomni. Puis guren nou bet dilenet muraliez. Mais pez am eus plijedin an izeo ar prenez digor var arbuez, digor var ziaveas, digor var arbed, meus gole de tud dora partout, hag ar ie, parez ar micherse, avez rinket gounid en drabennak evit an dud a zo o voti vidor a megatin, me blij din da mont d'ar komba avec lavaret, gant ar politikerez, fit da lakad ar buez ar peizantet da mont golor. A petra peus gounet a skouer? Petra peus digaset d'ar peizantet barvrou? Nik edomni, dime da lavarandra e me chans a gant a tout a zo vraiment nemes avez diaz a manchou, mais an emestra ar peizantet a zo eadie a deut var ar buez modern az lavaret. Nik an dud a jonj a viche gwellor e id a peizantet eo a gouchal invel edo gouchal gos, me gavdin ne an ra nik e mat. Me gavdin ar gwellad nizeo a zache a labourdouar a nemes vitesse a za tout a zo o beva var bedman, var evrohal, et vraiment, me meus fichans, ga tout a labour a meus great, petar me nou pas great, mais great en tammik, mestra, a meus laket a labourdouar ie var an nan invel d'or real, hag an drare megandin nizeo pasemat. Pas an ermeaz, pas a peizantet ermeaz, nizeo passe important a zeo a zache gant ar ben uel. Invel d'or real. A jeus var petra jonj d'or pa ve klevet ma viche gant ar bonnejouru e breiz pe gant ar chupen ou mellen hag a zo bet o vanifesti hag en ouz oe forzig a dud o chom var armez, peizantet a tudal o chom var armez. Petra jonj d'or pa ve klevet gant or, nevezomp ket ni klevet gant ar penou braz, ar brezidantet, an dilenudi a zo tout a remañ zo orsol giz ma velar e galek, Bruxelles neus ket moen da labour gant Bruxelles peogwir e regomplik an traoù, re hir an traoù. Petra eo sentiment, je sa walar a c'hwi hag a zo en daouved, o chom var armez, me bet ar brezidantet bet Bruxelles, ar penou braz. Ar penou braz a gustum karat ben medizie. Setu zeus ket daout da gaout d'or an tud se. Tout a dud a zo invel evidomni. Evidome. Certainement ar buez nik edeaz evit ar peizantet a zo ne meur a ini o labourat o unan var an tiegez. Feske gouneze d'arran nie gant ar peizantet re a nero zo paour, a re a nero a zo a neus ket fichans e varc'hoaz. Difficile eo ar buez, men nemestra nizeo ar vicher me gavdin brao d'obar, hag a tout an dud ze a zo sanset bouzar hag a gomprenet ket pez a neus c'hoant da peizantet, ni ket tout a fait gwir. Pa vez velet an ero, meus kozet aliez gant ar prezident da Republik, petamant gant a tud d'or ar Bruxelles,
un eus fichans a vige cré à la bourdoir amant et Evro. Sais-tu, même eus fichans nemestra, alors, ma veske goulen nedero nentra, veske roued nentra, arbuez ez oarmos et ma goulen esket perroquet, sais-tu, avec ranket, il y a sur et haut, goulen endra benag, à beban amzer, bon, avec antro da monde d'androfal, hein, Petra, mais nemestra mosem arbuez. Petra, jonge d'or me mestra, pas velit, penons vota degou diveza, zo bet evit kramchou à la bourdou ar babrochal, nes eus bet nemet on enter deus ar beizantet hag a zo et da voti. A padal, deg vloasso pe hugen vloasso e oa quasiment an nol o vont da voti evit kram à la bourdou ar. A he, un anterik zo ken. Ne jonge ket d'or, ez eus bet c'huitet un drabenag, ma traheg an ar penou bras, pe gant an dilenidi, pe un troch a zo bet etre ar beizantet hag an dud divar ar mez hag ar penou bras. Ja, certainement. Mais André n'iseo ket de rendu à la bourdoir ne meken. Tout d'entre eux zo ar mose hag André zo mekatin nikemad évident démocratie, mais nemestra en dud a zo a tao o kombati evit gaout un dramenagal gwellor evit a labourerien douar, a ra pez an izo gwez dobar. Bevez produit certainement gad an trao a zo vraiment eaz da oubar evit produit beb sert trao, en tamik muor avez ihum gad ar marat. Sais-tu, avez compliquet evit a labourerien douar da gaout mouniz a valar evit beva. Sais-tu, lavar neumeux an ero e jonge, zeus ket kalz a chaichamant da gaout mazan da voti pet da mazan ket. Sais-tu, avel d'ora tout da an dud a zo beva vraiment, pa vez électionnou evit a mer da zone, certainement ver o ket mur et an terkan ie a eo da voti, sais-tu, ar bus a zo mousse. A penons e velit an amzer da zone, ba breiz da skouer. Allez, ar re bio, pe izantet bio deus un tu, hag un tammad deus ar marat, a tiegechou bras deus un tual, a vo gwez da verzan var ar marajou bras, hag a echu ben ar fin gant an tiegechou, l'er ne oa nemet on den peza ou a labouret. Pas un deud, mais pas un deud var la bourdoir. Hag a pad ugan loas da roude. Ave famil o labouret var an tiegechou. An den hag e greg. Hag a bremañ ar famil a zo niket avel ken. Avez an den matre labouret var an tiegez hag e greg e labouret l'eral. Sais-tu, ma ket tout à fait an trao avel a vehe guchal. Sais-tu me gav din, certainement a vero neumeur a dud a ne chonj ar vicher-se zo er vicher a vez la varet noble, hag an eus c'hoant d'ober en drabennak, gant mirat da vije louzet ar vro, mekatin an zo mad e speret an dud a jonge er mosse. Mais nemestra, pa vez gwelet var pez a zo bemdi zo c'higaout, a vez nikedeas evit da jom o unan var en tiegez, hag a meus gwelet an dud o ton hag ar monni. Pembloaz, hag a da roude pembloaz, ma skuiz an dud, hag a za eleral. Bezeus a za en raok. Mais d'or an tual, an tiegechou bras, sanset niket roet da beha mad evit ar planet, da vez lavaret,
mais nemestra ar mod da vez gret des produits en o tegechouse, et n'eo ket kalz différent da vez gret war an tegechou bihan. Me gardin a vero gelet da gaout d'orentu tegechou bihan a d'orentual tegechou bras. Mais muur a stabilité a vero certainement war an tegechou bras a vero war an tegechou bihan. Hag tout an dud a zo labourat o kichen a peizantet, barz ar karma labour douar, barz ar syndikajou, an eus ihum da jigour a ar peizantet a zo bihan da gaout matrehe fichans eno labour pigur a vero kompliket an traoù evinero, me gavdin. Memeus mod evit ar cooperativou, ne betor a cooperativou, mais brassor. Ja, certainement. Endra zo sur, ma peus c'hoant da beha barz ar buez ekonomiez d'or ar bet, o stalioù zo de beha d'or an dimension a vez lavaret d'or ar marat. Hag ar marat a zo braz lavar e peus raok e broioù hal a zeus tiegechou braz, stalioù braz, amman a vez ekonomiez d'or ar famil da genta, me ar kooperativou a zo ar prolongement a vez lavaret d'or an tiegechou a meus ber ar marat d'or an dimension ar marat me gavdin a vero nemeur an ero a don ez amblez a blavechou da zot. Ya, ar c'hwi a jonj d'or revian c'hoar e breiz. Pas revian matre an tiegechou, mais revian an organisation d'or an ekonomiez a zo varom dro, ya, certainement. Certainement. Ze bezeus unan bro en Amerika, hag an al bro China, hag ara unan, muor ar mor vez gret aban bro breiz. Dou eta. Just evit e chui Guillaume Rouet, petra blij d'or ar muiañ ben ar fin, bani emez, ba o laour bani emez, vraiment. Beploaz avez organisé er kongres, avez lavaret kongres d'or ar bet, evit ar kik, tout ar kik. Setu avez velet leun a dud, avez kozet, war an dro a pezagoun evit a labourdouar hag evit an industri a zo no gichen. Pezak blij din, ez eo kozeat gant drudze, hag a matre da zon en dro d'ar gear, hag a da lavaret da va kamaradez, pez am eus gwelet, a pez am eus chanj o c'hingao varc'hoaz, hag a da lakaneo da zigor ur speret, evit a vije lakaneo e barz ar kompetition a vez lavaret peogwir an ekonomiez ar garbuez. Nezo, er kompetition. Pep taol.